מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא דעם פיפטן פרק פון די מסכתא אויף דף נ"ג עמוד א', לאמיר אנהייבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, כיצד מעברין את הערים, ווי אזוי נעמט מען ארום שטעט, דאס הייסט מיר האבן געלערנט ביז יעצט אז א מענטש גייט ארויס פון די שטאט, האט א תחום שבת פון 2000 אמות, סאו די שאלה איז יעצט ווי הייבט מען אן צו ציילן, ווי ענדיגט זיך די שטאט, און ווי הייבט מען אן יעצט צו ציילן די 2000 אמות, זאגט די משנה אזוי, בית נכנס בית יוצא, דו האסט א שטאט וואס די הייזער גייען אריין און ארויס, סאו פון ווי הייב איך אן צו ציילן די 2000 אמות? אדער פגום נכנס פגום יוצא, דו האסט די טאוערס ביי די סוף פון די שטאט, ווייטער איינס גייט אריין איינס גייט ארויס, ווי הייב איך אן צו ציילן די 2000 אמות? אדער היו שם גודגדיות גבוהות עשרה טפחים, אדער אינדערויסן פון די שטאט איז געווען דארטן הייזערלעך אזעלכע צימערלעך וואס זענען געווען הויעך צען טפחים, אדער גשרים, ס'איז געווען דרויסן פון די שטאט איז געווען א גשר א בריק וואס גייט אריבער, אדער ונפשות, דאס זענען אזעלכע קליינע מצבות אדער א אוהל וואס איז געווען דארטן ביי קברים, שיש בהם בית דירה וואס איז דא דארטן א בית דירה, דאס הייסט ס'איז גענוג גרויס מען זאל קענען וואוינען אזא סארט פלאץ, זאגט די משנה אז וואס מוציאין את המידה כנגדן, נעם איך ארויס דעם עירוב, ס'הייסט איך הייב אן צו ציילן די 2000 אמות, פון דארטן וואס יענע פלאץ ענדיגט זיך, ס'הייסט לאמיר זאגן ביי די הייזעלעך, איינס גייט אריין און ארויס, נעם איך די לעצטע הויז און פון דארטן הייב איך אן צו ציילן, אדער למשל דא ביי די אוהל ביי די בית הקברות, פון נאכן אוהל, פון דארטן הייב איך אן צו ציילן די 2000 אמות, ס'הייסט איך רעכן דאס נאך אלץ א חלק פון די שטאט. זאגט די משנה, ועושין אותה כמין טבלה מרובעת, יעצט אנשטאטס פשוט איך זאל אנהייבן צו ציילן לאמיר זאגן פון די לעצטע הויז 2000 אמות און פון יעדע פלאץ 2000 אמות, א רונדיגע סירקל, זאגט די משנה ניין, ועושין אותה כמין טבלה מרובעת, איך מאך א סקווער דערפון, ממילא כדי שיהא נשכר זויות, אזוי פארדינסטו די זויות, די עקן, און ממילא אנשטאט זאלסט נאר קענען גיין 2000 אמות לכל רוח קענסטו גיין אביסל מער ווייל דו גייסט האבן די עקן פון אלע זייטן. זאגט די גמרא יעצט, איז אנשטאטס די גמרא זאל יעצט אנהייבן מסביר זיין די גאנצע משנה, איז הייבט די גמרא פארפארט די גמרא אריין אין אגדתא'ס גמרא, זאגט די משנה, זאגט די גמרא יעצט אזוי, רב ושמואל חד תני מעברין וחד תני מעברין, איינער געלערנט מעברין מיט א עין, און איינער געלערנט חד תני מעברין מיט א אלף. זאגט די גמרא אזוי, מאן דתני מעברין, דער וואס האט געלערנט מיט א אלף, לערנט עס פשוט אלס אבר אבר, אזוי ווי א אבר פון א מענטש, א א האנט, א פיס, וואס זאל עס זיין, אזוי אויך ס'שטעקט ארויס, אזוי אויך פשוט מעברין, מ'לייגט צו א אבר צו די שטאט, ווי לייגט מען נאך א צו א שטיקל צו די שטאט, און מאן דתני מעברין מיט א עין כאשה עוברה, אזוי ווי א טראגעדיגע פרוי, איז עס בעצם ס'איז די זעלבע זאך, ס'איז נישטא קיין מחלוקת צווישן זיי להלכה, נאר ס'איז א שאלה די לשון פון וואס קומט עס מעברין, איז עס מיט א עין אדער איז עס מיט א אלף. זאגט די גמרא יעצט, מען האט גערעדט יעצט פון רב און שמואל וואס זיי האבן געהאט די מחלוקת צווישן זיך צו עס איז מיט א אלף מיט א עין, ברענגט די גמרא יעצט נאך מחלוקת'ן צווישן רב מיט שמואל וואס מען זעט זיי קריגן זיך, זאגט די גמרא מערת המכפלה, די באקאנטע מערת המכפלה איז רב ושמואל חד אמר שני בתים זה לפנים מזה, נישט אזוי ווי אונז קענען עס אז עס איז געווען איינס א שטאק און שפעטער געווען נאך א שטאק, ס'הייסט עס איז געווען צוויי שטאק, ניין, זאגט ער געווען שני בתים זה לפנים מזה, איין צימער און פון אונטער דעם איז געווען נאך איינס, וחד אמר ניין, בית ועליה על גביו אז ס'איז געווען אנדערש, ס'איז געווען צוויי שטאק אזוי ווי אונז ווייסן. זאגט די גמרא אזוי, בשלמא למאן דאמר זה על גב זה, זייער גוט לפי די מאן דאמר וואס האלט ס'איז געווען א צוויי שטאק איינס העכערן צווייטן, היינו מכפלה, פארשטיי איך זייער גוט דאס איז די לשון וואס שטייט אין די תורה מכפלה ס'איז דאפלט, אלא למאן דאמר וואס זאגט אז וואס שני בתים זה לפנים מזה אז ס'איז געווען איינס און פון הונטער דעם איז געווען נאך איינס, אויב אזוי מאכט מאי מכפלה, וואס די לשון מכפלה די דאפלטע לשון, זאגט די גמרא שכפולה בזוגות אז ס'איז געווען דאפלט מיט די פאר פאלק, ס'הייסט ס'איז געווען דארטן די פאר פאלק וואס זענען באגראבן דארטן איז אייביג געווען כפולה, זאגט די גמרא, ממרא קריית ארבע, אין די פסוק שטייט, ממרא, פון די שטאט וואו ס'איז געווען קריית ארבע, זאגט די גמרא אמר רבי יצחק, קריית ארבע זוגות, די קבר פון די פיר פאר פאלק, ווער איז דאס געווען? אדם וחוה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה, דאס זענען געווען די פיר פאר פאלק וואס זענען באגראבן, און על זה, וועגן דעם, ווייל ס'איז געווען פיר פאר פאלק, ווערט עס אנגערופן מכפלה ווייל ס'איז אייביג געווען צוויי, ס'איז געווען דער מאן מיט די פרוי. גייט די גמרא ווייטער יעצט נאך א מחלוקת צווישן רב און שמואל, ויהי בימי אמרפל, ס'איז געווען אין די צייט פון אמרפל, דאס איז געווען ביי אברהם אבינו, איז רב ושמואל חד אמר נמרוד שמו, אין אמת אריין זיין נאמען איז געווען נמרוד, ולמה נקרא שמו אמרפל, פארוואס רופט די תורה אים אמרפל, שאמר והפיל אברהם אבינו בתוך כבשן האש, די לשון אמר פיל, ער האט געזאגט מען זאל אריינווארפן אברהם אבינו אין די כבשן האש, אזוי ווי ס'איז באקאנט די מעשה אז ער האט עס איבערגעלעבט און נישט געשטארבן פון דעם, וחד אמר אמרפל שמו אין אמת אריין זיין נאמען איז אמרפל, ולמה נקרא שמו נמרוד, פארוואס ווערט ער אויך אנגערופן נמרוד, שהמריד את כל העולם כולו עליו במלכותו, ער האט אויפגעהייצט, אויפגערייצט די גאנצע וועלט כנגד'ן באשעפער מיט זיין קעניגרייך. ווייטער ברענגט די גמרא יעצט נאך א מחלוקת צווישן רב און שמואל, ויקם מלך חדש על מצרים, שטייט ס'איז געקומען א נייער קעניג אויף מצרים און ער האט געלייגט נאך פרישע גזירות, נאך מער צרות פאר כלל ישראל. איז רב ושמואל אמר חד אמר ממש, איינער זאגט ס'איז געווען טאקע א נייע קעניג א נייע פרעה געקומען, וחד אמר ניין שנתחדשו גזירותיו, ער האט געמאכט פרישע גזירות מער טראבל פאר כלל ישראל, מאן דאמר חדש ממש, דער וואס זאגט ס'איז געווען ממש א נייע קעניג, דכתיב חדש, פשוט אין תורה שטייט ויקם מלך חדש, און מאן דאמר שנתחדשו גזירותיו, דער וואס זאגט אז ס'איז געווען שנתחדשו גזירותיו, פארוואס זאגט ער אזוי, מדלא כתיב וימת וימלוך, שטייט שוין אין תורה אז דער ערשטער איז געשטארבן און ס'איז געקומען א נייער, שטייט פשוט ויקם מלך חדש. יעצט ולמאן דאמר שנתחדשו גזירותיו, דער וואס זאגט אז ס'איז געווען דער זעלבער קעניג, דאך שנתחדשו גזירותיו, פרעגט די גמרא והכתיב אשר לא ידע את יוסף, שטייט דאך אשר לא ידע את יוסף, ער האט נישט געקענט יוסף, דער אלטער פרעה האט דאך זיכער אוודאי געקענט יוסף, האט דאך געהאט די אלע מעשות מיט יוסף, ווי יוסף האט בכלל געראטעוועט די גאנץ מצרים, סאו יעדער געוואוסט צו זאגן פון יוסף, וואס זאגט די תורה אונז אשר לא ידע את יוסף, זאגט די גמרא, מאי שלא ידע את יוסף, דהוה דמי כמאן דלא ידע ליה ליוסף כלל, ער האט זיך נאר געמאכט אזוי ווי ער האט נישט געקענט יוסף, אוודאי האט ער געקענט יוסף, נאר וואס, ער האט געמאכט כאילו ער קען אים נישט, ער האט געמאכט, ער האט אים פארגעסן, ער האט געמאכט זיכער ער וויל אים פארגעסן, און ממילא בעצם איז דער זעלבער קעניג, נאר וואס מיינט ויקם מלך חדש, שנתחדשו גזירותיו און געמאכט נייע פרישע גזירות אויף כלל ישראל. אמר רבי יוחנן, זאגט די גמרא ווייטער, זאגט רבי יוחנן, י"ח ימים גדלתי אצל רבי יאשיה בן ריבי, אכצן טעג בין איך געווען ביי די הייליגע תנא רבי יאשיה בן ריבי, ולא למדתי ממנו אלא דבר אחד, איך איין זאך האב איך געלערנט פון אים אז וואס, במשנתנו כיצד מעברין את הערים, באלף, אז אין די משנה ווען מען רעדט פון כיצד מעברין את הערים, דארף מען לערנען מיט א אלף, אונז האבן פריער געהאט אלף אדער עין, זאגט ער דאס האב איך געלערנט פון רבי יאשיה בן ריבי, אז מען דארף עס לערנען די לשון איז באלף. זאגט די גמרא, איני, ווי אזוי קען עס זיין מ'האט נאר געלערנט איין זאך, והאמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט, י"ב תלמידים היו לו לרבי יאשיה בן ריבי, אכצן תלמידים האט ער געהאט, וי"ח ימים גדלתי ביניהן, אכצן טעג בין איך געווען צווישן זיי, ולמדתי לב כל אחד ואחד וחכמת כל אחד ואחד, און איך האב פארשטאנען די טיפקייט, די תכונת הנפש פון יעדע איינעם, יעדע איינעמ'ס קערעקטערס האט ער געקענט, און ממילא ווילסטו מיר זאגן אז די אלע זאכן, דאס האט ער פארשטאנען, סייקאלעדזשיסט, דאס איז ער געווען, אבער פון לערנען פון רבי יאשיה בן ריבי האט נאר געקענט איין זאך לערנען, צו מ'לערנט עס מיט א אלף אדער מיט א עין, זאגט די גמרא ס'קען נישט זיין, זאגט די גמרא יא, לב כל אחד ואחד וחכמת כל אחד ואחד גמר, דאס האט ער טאקע געלערנט, אבער גמרא לא גמר, צו לערנען א שטיקל גמרא דאס האט ער נישט געקענט, דאס האט ער נישט פארשטאנען. אדער איבעית אימא, דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א נאך א תירוץ, מיניה דידהו גמר, פון זיי, פון די תלמידים, פון זיי האט ער טאקע געהאט געלערנט, אבער מיניה דידיה, פון רבי יאשיה בן ריבי לא גמר, פון אים אליינס האט ער גארנישט געלערנט, ואיבעית אימא, דו ווילסט וועל איך דיר געבן נאך א תירוץ, דבר אחד במשנתנו קאמר. ער זאגט נאר אז פון די משנה אויף וואס אונז האלטן יעצט, פון דא האב איך געלערנט איין זאך, וואס איז געווען די איין זאך? אז אנשטאטס מען זאל עס לערנען כיצד מעברין מיט א עין, אז די לשון איז כיצד מעברין מיט א אלף. ואמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, כשהיינו לומדין אצל רבי יאשיה בן ריבי ווען אונז האבן געלערנט פאר רבי יאשיה בן ריבי, היו יושבין ארבעה ארבעה באמה זענען מיר אלע געזעסן פיר מענטשן אין איין אמה, אמר רבי, אמר רבי, האט רבי פארציילט, כשהיינו לומדין תורה אצל רבי אליעזר בן שמוע, היינו יושבין ששה ששה באמה, זענען מיר געזעסן זעקס אין איין אמה, די מהרש"א זאגט שוין אז ס'מוז זיין אז ס'איז געווען בדרך נס, געווען אזא קליינע פלאץ, מוז זיין אז ס'איז געווען בדרך נס. ואמר רבי יאשיה בר, ואמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, רבי יאשיה בן ריבי בדורו כרבי מאיר בדורו, די גדלות פון רבי יאשיה בן ריבי אין זיין צייטן געווען אזוי ווי רבי מאיר וואס איז געווען פאר אים אין זיין צייטן, מה רבי מאיר בדורו לא יכלו חבריו לעמוד על סוף דעתו, אזוי ווי רבי מאיר זיינע תלמידים זיינע חברים האבן נישט געקענט צוקומען על סוף דעתו זיי האבן נישט געקענט אינגאנצן פארשטיין רבי מאיר, דאס הייסט די גדלות פון רבי מאיר איז געווען אזוי גרויס, אף רבי יאשיה לא יכלו חבריו לעמוד על סוף דעתו, אזוי אויך ביי רבי יאשיה זיינע חברים זענען נישט אנגעקומען על סוף דעתו צו קלאר פארשטיין רבי יאשיה בן ריבי. יעצט גייט רבי יוחנן ווייטער רעדן וואס דאס הייסט לערנען, וואס מיינט פארגעסן לערנען, דאס גייט די גמרא יעצט ארום רעדן, ואמר רבי יוחנן ליבן של ראשונים כפתחו של אולם, די ליבן פון די פריערדיגע צו פארשטיין תורה, צו קענען דערהערן תורה איז געווען כפתחו של אולם אזוי ווי א טיר פון א זאל, ושל אחרונים פון די שפעטערע איז געווען כפתחו של היכל, אזוי ווי א עפענונג פון א היכל וואס איז ווי א קלענערע פלאץ, ואנו זאגט רבי יוחנן כמלא נקב מחט סידקית, אונזערע פארשטאנד, אונזער כח צו פארשטיין איז אזוי ווי די שפיץ פון א נאדל דארט ווי מען לייגט אדורך די thread, א נאדל וואס מען פארברעכט קליידער. ראשונים, וועם רעדט זיך דאס רבי עקיבא, אחרונים, ווער איז געווען די אחרונים רבי אליעזר בן שמוע, איכא דאמרי איז דא אנדערע זאגן ראשונים רבי אליעזר בן שמוע, ראשונים איז געווען וואס זענען געווען כפתחו של אולם רבי אליעזר בן שמוע, אחרונים וואס איז געווען כפתחו של היכל רבי יאשיה בן ריבי דאס באציט זיך אויף רבי יאשיה בן ריבי ואנו כמלא נקב מחט סידקית און אונז זעמער כמלא מחט נקב סידקית ממילא פארשטייט זיך אז זיי האבן גערעדט אזוי איז קל וחומר ווי אונזער דור וואס אונזער פארשטאנד איז. אמר אביי זאגט אביי ואנן. ווייטער זאגט אביי ואנן כסיכתא בגידא לגמרא, אונז זעמער אזוי ווי א טשוואק וואס מען פרובירט אריינצולייגן אין א וואנט אזוי שווער איז עס פאר אונז צו פארשטיין תורה. אמר רבא האט רבא געזאגט ואנן כאצביתא בקירא לסברא, אונז זעמער אזוי ווי א פינגער וואס מען וויל אריינקוועטשן אין שעוה אין וועקס, אין הארטע וועקס, אזוי איז שווער פאר אונז צו פארשטיין. אמר רב אשי, זאגט רב אשי, אנן כאיצביתא בבירא לשכחה, אונז זעמער אזוי ווי א פינגער וואס מען לייגט אריין אין א בור, אזוי לייכט אריינצולייגן לשכחה צו פארגעסן תורה, און ווייטער קל וחומר פאר אונזערע דור. אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה, אמר רב יהודה אמר רב, בני יהודה שהקפידו על לשונם, די מענטשן פון בני יהודה, יענע געגנט, האבן מקפיד געווען אין וואס זיי האבן ארויסגערעדט, נתקיימה תורתם בידם האט זיך געהאלטן די תורה ביי זיי, בני גליל, די מענטשן פון גליל, שלא הקפידו על לשונם לא נתקיימה תורתם בידם, האט זיך זייער תורה נישט געהאלטן ביי זיי, זיי האבן פארגעסן דאס לערנען. פרעגט די גמרא, מידי בקפידא תליא מילתא, איז עס עפעס תולה די קענען לערנען די פארגעסן לערנען, איז עס תולה ווי א מענטש רעדט, זאגט די גמרא, אלא בני יהודה דדייקי לישנא, וואס זיי האבן קלאר מדייק געווען וואס די לשון איז חל געווען תורה שבעל פה, זיי האבן קלאר מדייק געווען, מאכן זיכער זיי פארשטייען יעדע זאך, ומנחי להו סימני, זיי האבן געלייגט סימנים, נתקיימה תורתם בידן, האט זיך זייער תורה געהאלטן, בני גליל דלא דייקי לישנא, וואס זיי האבן נישט מדייק געווען אזוי די לשונות, ולא מתנחי להו סימני, זיי האבן נישט געמאכט קיין סימנים, לא נתקיימה תורתם בידם, האט זיך זייער תורה ליידער נישט געהאלטן. אדער נאך א פשט זאגט די גמרא בני יהודה גמרי מחד רבה רבה זיי האבן געלערנט פון איין רבי און ממילא נתקיימה תורתם בידם האבן זיי געדענקט זייער לערנען בני גליל דלא גמרי מחד רבה זיי האבן נישט געלערנט פון איין רבי לא לא נתקיימה תורתם בידם האט זיך זייער תורה נישט געהאלטן זיי זענען ארום געגאנגען פון איין רבי צום צווייטן ממילא האבן זיי פארגעסן מה שאין כן בני יהודה זענען געווען ביי איין רבי זענען געווען איין שניט די גאנצע צייט ממילא האבן זיי געדענקט זייער לערנען. זאגט די גמרא רב הונא אמר, בני יהודה דגלו מסכתתא, נתקיימה תורתם בידם, זיי האבן איבערגעלערנט, זיי האבן פארגעלערנט פאר אנדערע, ממילא נתקיימה תורתם בידם, מה שאין כן בני גליל דלא גלו מסכתתא לא נתקיימה תורתם בידם, זיי האבן נישט פארגעלערנט פאר אנדערע, און ממילא האבן זיי פארגעסן זייער לערנען, זיי זענען נישט געווען אזוי אין דעם, ממילא האבן זיי פארגעסן זייער לערנען. זאגט די גמרא יעצט א חילוק צווישן דוד מיט שאול, דוד גלי מסכתתא, גאר דוד איז געווען איינער וואס האט פארגעלערנט און גע'פסק'נט פאר אנדערע, און ממילא האט ער געקענט זיין לערנען, שאול לא גלי מסכתתא, אבער שאול איז נישט געווען איינער וואס האט פארגעלערנט פאר אנדערע. דוד דגלי מסכתתא, כתיב ביה, יראיך, יראיך יראוני וישמחו, די וואס האבן מורא פאר דיך, אז ער זאגט פארן באשעפער, די מענטשן וואס האבן יראת שמים, יראוני וועלן מיך זען וישמחו, זיי וועלן הנאה האבן, עס הייסט זיי קענען לערנען מיט מיר, איך וועל זיי פסק'נען פאר זיי, זיי קענען זיך לערנען פון מיר, שאול דלא גלי מסכתתא, שאול אז ווי אזוי ווייס איך אז ער האט נישט פארגעלערנט, זאגט די גמרא כתיב ביה ביי אים שטייט, אל כל אשר יפנה ישע. זאגט די גמרא ואמר רבי יוחנן, מען רעדט שוין יעצט פון שאול, זאגט די גמרא ואמר רבי יוחנן מנין שמחל לו הקדוש ברוך הוא על אותו עוון, ווי ווייס איך אז דער באשעפער האט אים פארגעבן האט מוחל געווען אויף יענע עוון, רש"י זאגט וואס מיינט מען יענע עוון, דאס איז געווען פון נוב פון עיר הכהנים וואס שאול האט זיי אויסגעהארגעט ווייל ער האט מורא געהאט אדער האט זיך חושד געווען אז זיי האבן געהאלפן פאר דוד המלך, זאגט די גמרא שנאמר ומחה אתה ובניך עמי, אין פסוק שטייט אז ווען שאול האט אראפגערופן די נשמה פון שמואל דורך דורך די אוב יבעונית וואס איז געווען דארטן, האט שמואל אים געזאגט אז ומחה אתה ובניך עמי דו גייסט מארגן שטארבן, אבער דו גייסט זיין מיט מיך, דרש'נט די גמרא, עמי במחיצתי, עסט זיין מיט מיר אין מיין מחיצה, אזוי ווי אוודאי שמואל איז געווען א צדיק וטהור געווען אין גן עדן, ממילא האט מען געזאגט עמי במחיצתי, עסט זיין מיט מיר אין גן עדן, דאס הייסט דער אייבערשטער האט אים מוחל געווען פאר די עבירה.